Lu tahu nggak kenapa kita bisa batuk dan hinggusan? Disebut juga dengan sakit pilek. Sakit pilek adalah di mana kondisi kesehatan yang disebabkan oleh infeksi virus, yang bergejala seperti hidung beringus, bersin, dan sakit tenggorokan. Penyebabnya ialah infeksi virus seperti rhinovirus, sistem kekebalan tubuh yang lemah, dan kontak dengan orang yang sedang sakit pilek. Atau kalian terkena tularan sakit tersebut. Tenang, cara mengatasi atau sembuhnya cukup mudah. Istirahat yang cukup, minum banyak cairan seperti air putih dan jus, menggunakan obat-obatan yang dijual bebas seperti dekongestan, antihistamin, dan juga jangan lupa mengonsumsi makanan yang seimbang, serta mencuci tangan secara teratur. Ingin tahu lebih tentang banyak hal? Ikuti akun ini.